Asé, asé, tóile tura mura, tura mura asé. Tura mura nai, tura mura, tura mura, tura mura asé. Asé, asé, bout bol asé, ar ki, alhamdulillah. Eén uggwá cómoi foóñsibó goi añárálla. Añárar rata ódde, tará pablikore age mingelló kola zendilla huabail, ya mingelló rekeng huabaibó. Assalamu alaikum. Aijja 2 tarík, 5 mac, 2024. Aijja aigílam boi onorár bái, onorár muúntu kessú Ruáingar ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí aijja hotá hoibó de Mondur edde Busidongor babote hotá hoiyé, muúntu Diyan Townor babote añárar Arkan de guñça zali félaiyé. Añárar Arkan guñça zoli giyói de kiyólla bóli, ar Mondu Busidongor mazé kiyé ocánti gorér, kiloi kiloi maramari gorér, yián onorár muúntu aijja kessú hotá aññí tulí dóriyoum. Giyói de hailla Busidongor mazé Mog bagi loiyóre añárar ARSAr báiyain loiyóre maramari óiye de héndilla onorá muúntu ekkená gorí kilip fúinno, telifún rekod. Aññí e kilipán onoráre guñça fúnaiyum. Ar Mog loiyóre, ARSAr báiyain loiyóre maramari óiye de héçe bútore militerir sáñt asé de harár fúañti. Yiáno onorá kilipán fúnile buzí faribá. Ar Mondur uttore zennín fara ókkol asé, héçe ar tinnán farar añár nam loi, ekkada Mondur uttore Ngencong hoóde híyan, baade Abujja fara hoóde híyan, Faramfure hoóde híyan. E tinnán zagar mazé Mog bagiye bicí ocánti gorédde híyan dahá zar. Tóile ocánti gorédde kiyólla, kiyólla ocánti gorí farer héen hoilé, eçé bútore tará héstan loiyé de zaga híinor mazé. Mog bagiye héstan loiyé de. Añárar kessú behusúri báiyaindóre yar age age dóri loigiyói de asé. Baade yó giyói de hailla Ngencongottún 300 manúic dóri loigiyói, ar honíkkiye kúci kúci giyé de héndilla noó. Ítara Mog bagir mazé añárar fúañti tuáñrattú larái goittó za foribó héen hoi ek farattún 10 zon 10 zon gorí manúic maigge. Ó mor Ruáinga ektivis ókkol, mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol. Fottí farattú diya foribó, onorá no báippó de aijja Ngencongottú diya foijjé, ar muúmor thaimor mazé añárattú diya no foribó, eén honíkkiye no buijjó. Fottí farattú manúic loi zaibó, fottí farattú diya foribó Mog bagiré manúic. Eén óile taráre onorá manúic no dite. Onorátte ki gorá foredde? Yián onorá de Allaye tuáñráre de buzíbolla de bazi ókkol mada diyé, tuáñra noikká buzór. Tuáñrattú gorá foredde ki? Tuáñra goródde ki? Tuáñrattú aijja militerit golo, aijja oinno tonzimot golo, iín honó fua no forer. Tuáñra beggúnottún Mog loiyóre ódde, militeri loi ódde, tuáñrattún larái gorá foredde. Ói tuáñra lori sori moro, onorá mor bazi ókkol. Tuáñráre aijja noóile hailla, hailla noóile foru, hámaka de tuáñráre Mog ók, militeri ók loi zaibó, loi zadde híntu firi no aibó. 100% garanti diya asé de, iín mori zaibó manúic. Ítara Mogottú ki manúic no kular de niki? Mogottú manúic kular, Indiyattú aner, Bangladecóttu aner, Nepalottú aner, Sri Lankattú bout zaga, bout zagattú Bouddho dórmo manoiya Mog asé de hín, tará aníyore larái gorá bar. Toóu kiyólla e Ruáinga iín tará lor? Héen hoilé, hétara de asé muúntu dibolla, dhál banaibolla, ziín mora forer hín mor maa boin moruk, mor Ruáinga koum maribólla. Ó bazi ókkol, tuáñra yá bóli úñc ói zogói, Mogor fisale ar no duijjó. Onorá dekón noní, ze tará Mogor fisale duñri urí añárar oinno maa boin endóre zulúm gorá bail, iín ottu basi no farer, iín ottu fúañti loi zargói. Tóile aññí yar agor agor bídiyor mazé hoilam, Mogor tabbe gorónor mani bagóre háiddo don, bagóre tuñí zeto hána diba do, zedin uwácce táa foribó, hédin tuñí basi no faribá, hédin tuáñre hái félaibo. Bak hoóde hín héndilla ziníc. Hétara zotó gusto há, taráre dheili ek dhoilla gorí hána diya foribó. Zedin tuñí hána di no faró, hédin tuáñre suwar mari dibó, tuáñre hái félaibo. Eén óile añárattú bazi ókkol agottú úñciyar ói za foribó. Tuáñra hoóñtte úñc óiba de, hoóñtte úñciyar óiba de. Tuáñrattú zenná rasta sóiyi rasta asé, híyan dóri félo. Añára Ruáinga tonzim ókkol beci asé, beggúnore hoódde. Beggún añára báiyain. Aijja ARSU buli, Islami Mahaz buli, Monno guruf buli, Nobizonor guruf buli, ARSA buli, ze honó uggwá guruf, iín beggún añár báiyain. Ó mor bazi ókkol, ze honó uggwá tonzimor mazé tuáñra góli, Añárar koumolla ham goró, jihad goró, Mog loi uggúa no óiyo, militari loi uggúa no óiyo, tuáñra honikka loi uggúa no óibo, tuáñra uggúa no mane de tuáñra zat tuáñra borat bolo de, ar zone lori lori boddo de, nizor théngor uore nize zedin tíai faribá, edin tuáñra manúic óiba de. Allah moré de onorá beggúnoré buzíbolla toufik douk. Age ó báiyain, onoráre ekka dain kilip fúnai. Butidongor mazé giyói de háilla, ei Mog bagi loi militari loi ARSA loi maramari goijjé de, iín kiloi kiloi eri maramari óiye de, hotúnor mazé hoiyé de ar, yián onoráre añárar uggúa báiye buzá dibo, ei telifón, ekkán telifón rekod, onoráre muntú telifón rekod tuli dóri, baade aró sára sára gorí buzí faribá mor báiyain. Fúniso. Amar háilla maramari, zoro to hon kere, yar baade thanda ói giyói. Yar baade ekta tani solli asé, ar bozar dua asé baade. Halla hontara loi soli, halla soli. Amar bagile, ar hontara loi soli, amar bagile soli diri hota. Amar bagile loi to dara, ar salo soli diri amar bagile. Ar moto ne, thik asé. Toi honnát soli diya, honnát ki? Ita am to saribar asé na, ar alam bara dilo. Há? Saribar asé na, ar alam bara dilo. Há. O, ita asé na, ar to dilo, sari asé to, ar na, ar dilo, ar dilo, poisa nai. Buzí giyói, kiyá, baki ar asé diya, ar mor pani gore re, ar gore, lumo re, no diyo mo. Ita Alhamdulillah, manúic ore sóno no sóno, hono manúic buijjó na, uggwá fua fai de, ere haile guli hái, guli hái, ere ten fai, ere ami uggwá fua. Accha, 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 accha. E gota haile ere beci faiya buijjó hoó de, ya, hala ante modde hala fuk gori, ya, tara ula gori fare de faiya hoó de. O, harai to faiya ne, harai no fare, harai to fare, ana 10 kiri harai de gili. Mari gele mare, hat mari gele koi ni, era hat. Tara baade abbar tara waz de, abbar de, abbar to beci lage, tara waz de, abbar to baire maramari gora hoiye, buijjó na? Aijja bine solle, aijja bine solle, aijja bine solle de. Aijja bine solle de, aijja bine solle de. Honnát, honnát? Ekule dokule ale mare, ale mare. Ai no, ya, ya, de, ki, amar hukur bil asé de. Há. Hukur bilor ere hatam mari, tara asé na, tara ora hatu, ora hatam mari, ya, hala hatam asé. Acha, ya, hukur bil hale ami mara, ya, aro se bata tara hukur bil iban na? Ya, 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 Haldari. Acha, acha, tale ARSA asé, tale tura mura, tura mura asé. Tura mura na, tura mura, tura mura, tura mura asé. ARSA asé, bout boro asé, ar ki, alhamdulillah. Ji, ji, mor báiyain, onora kilip fúni faijjó né? Kilip fúni óre ki buzí faijjó? E lasor mazé aiyóre hotá gán hondilla gorí hoiba faro né? Hétara asé de, añárar bol asé de, héen gottó zadde. Hétara hom no, tura mura asé, héen kiyór moton tura mura no, beci asé. Hítara asé de, añárar bol asé de ere. Right? Ó mor bazi ókkol, sóiyi. Arkanor bútore ARSA tonzim híba duk faileyó, zongolot tákileyó, zongol háileyó, mehénnot gorí gorí Arkanor bútore asé de tálla, aññí de tuáñre Ruáingga buli hoiyóre duniyai siner, baade yó Arkanor bútore añárar maa boin eddúr ma táki faijjé de, híyanolla muthe. Zedin añárattú tonzim átiyar dóriye dhái fúrai zaibói. Bárkule zetará síyasi goróiya duñrer, tará síyasi yó no háribo ar. Añára eçé fodar fodar gal gorídde eçé, social media mai, añára gín no háribo. Ar decór bútore zetará asé, hétará gulami ódde gorí no faribó ar. Bedini koumor gulami óddon gorí no faribó ar. Zedin añár Ruáingga koumor bútottu zeno átiyar dóriya Arkanor bútore asé, etará uçí zailégoi, añárar nam duniyattú borbad giyé. Eén óile añára tuáñrattún ki gorá foredde mor báiyain? Añára tuáñrattún muthe mukké añára inkóli noóibo. Añára sofut gorí, aññí eggúa ARSA sofutar, aññí eggúa ARSU sofutar, aññí eggúa ARA sofutar, aññí eggúa Islami Mahaz sofutar. Ó bazi ókkol, sofutar ham no de. Sofut goró, dile odden zefe. Manúic uggúa bosonor mazé hoó, dilor sáñte gorí sofut, zefor sáñte gorí sofut. Tóile añára ze honó uggúa tonzimoré mumkin loi zai donnán añárálla asan óibo. Añárattú eén thaimor mazé zedún añárattú tonzim ókkol asé, beggín uggúa ói Mog loi Borma loi ekkufáte mara foittó de. Ó bazi ókkol, ki mouka hobar né tuáñra ibá? Zettór mazé militariye añáráre bukot lor, añáráre tarár átiyar banar, ók añára ki moribólla, añáráre mari félaibolla tará hazot góladde, yián añára buzír, añárar siyasi ókkole buzér, kintu uán báfa foribó de, hétarar bukot zodi ki añára goli faijjí héngole, tarár buksá suri maitté añárattú beci sut óibo. Zeén niki yar age Indiattún, Bangladecóttun, Nepalottún, Sri Lankattún, dóilla dóilla zagattún Bouddo dormo mani ókkol tará Bormar mazé lizaiyóre zaga dil Natala badi madi. Tóile aijja hítara 20, 40, 50, 60 bosór baade ki gorér? Yián añára zaga directly hári lobolla zu gorédde, keén hóraf koum híba. Zettór mazé tará ela zaga hári lobolla kucíc gorér. Yala taráre yar age zendilla Bormaye bukot loi añára Ruáingaré zulum gorá bail, yala Ruáingaré tará bukot loi Mogoré zulum gorá baibo. Dahá zar alamot, aijjó zulum gorá no ba, aijjó muthe juan ókkol lizai lizaiyóre ze tará bagi asé taráre guli mara bad de. Eén uggwá cómoi foóñsibo goi añárálla. Añára rata óde óde tarár pablikore age mingelló kola zendilla huá bail, ya mingelló rekain huá baibo. Ei din ibár mazé onorá entezar goró, aññí entezar gorír. Ekkale añára rasta bái áñçi zaile goi Mokfarar muúntu zaile ódde, ói kola, ói mingelló kola héen goitó. Yala muúmor thaim uggwá aiyédde, añára rata Mogoré ói rekain, mingelló rekain héen hoó baibo. Din híballa entezar goró. Mor báiyain, zettór mazé thaim ibár mazé militariye añáráre fous diyé, añáráre bukot ouza loiyé, tará nizottún átiyar tuli der. Añáráre, ó bazi ókkol, añára Ruáinga zedún activist ókkol asé, tarár uddú kolfona manu accíl eddin, añára Ruáingare militariye átiyar tuli dibo de yián, noóile añár video mazé comment gorí aiyó, noóile directly video lamai aiyó. Honó uggwá leader zodi ki héndilla kolfona goijjé tákile muthe, añár Ruáinga koumore militari bukot ouza loiyóre átiyar átot tuli diri Mogoré larái gorá óibo de yián honikka kolfona mazé no accíl. Aijja añáráre militari átiyar diri Arkanor bútore larái gorábar. Ó bazi ókkol, e thaim, e fursot zibonor mazé kolfona no gorí, no faitam, no faiyum, ya faiyí de tór mazé añára ibár hazot golai. Tóile ene héen óile añára Ruáinga koum cóñçottún, 10 bosórottún 50 bosór foijjonto zedún asé, beggúne uggwá tonzim goríbolla, uggwá goríbolla. Ze ar nam no diyó, ARSA, RSO, Islami Mas, folana mas, dosana mas, nam diya no foribó. Endilla uggwá ende hoór loi zaiyóre larái goró goi. Tuáñrattún háñs findire larái goríbolla foros no. Militari háñs, folana, dosana, kessú háñs finda no foribó. Uggwá ende hoór loi zai, átiyar gua át level loi maramari goré goi. 10 bosórottú 50 bosóror dormiyanar mazé zedún manúic asé, iín ki maiyafuain ki morotfuain, duniyar mazé maiyafuain jihad gorí no fare né ki? Maiyafuain de fottí decór mazé, fottí decór mazé asé. Maiyafuain larái gorér, maiyafuain hókumotor ham gorér, fulic, immigration, folana dosana beggúnor mazé asé. Toi añárar koum ki tái no farer? Añárar koumottún sokór mazé zannán forda nái. Yián forda hoóñtte aibó héen goilé añárar Ruáinga koum zedin azadi fai félaibo, edin añárar Ruáinga koumottún forda yó ai zaibói goi. Zendin añára uggwá maiyafuain dekílam ottún añárar koumottún uggwá hóraf nozor aiyé ar incállah ki zedin añára azadi faiyum, hédin añárar koumor maiyafuain morotfuain beggún ekku fúañti ham gorí faribó, ekku fúañti hókumot solai faribó, ekku fúañti ham gorí faribó. Tóile añárattún beggúnor jihad gorón foros. Thaim ibár dóil ar mumkin no faiyum de híyanolla buli. Acá gorí de mor báiyain, onoráre aijja aññí kissú hotá buzái faijjí. Video gán eddúr mazé céc goillám. Añár hotágun fúra foijjonto fúinno de híyanolla buli añár dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.